တို့ညာ channel ကိုလာရောက်အားဖြည့်ပေးကြတဲ့ clicker များအပေါင်းနဲ့တော်လှန်ပြည်သူပေါင်းမင်္ဂလာပါဗျာ။အခုကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးချင်တာကတော့မောင်ရှင်စောရေးသားတဲ့နှင်းရိပ်ပြမောင်ဆိုတဲ့ဝတ္ထုအပိုင်း tip ဖြစ်ပါတယ်။ကဲစားလိုက်ရအောင်ကျင်တခုနှင်းတို့ဖြင့်ပြမှောင်သည်စိမ့်ညိုမှိုင်းရီသောတောတောင်တကျော်တွင်တောင်ခိုးတို့ကပိုးချီဖောက်လျက်ရှိ၏နှင်းငွေရိုက်ထားသဖြင့်ဖုံမှုန့်တို့တိတ်သဲကျစ်လျက်ကတောင်ပေါ်လမ်းကလေးမှာဖြူဖြူပြောင်ပြောင်ရှိလာသည်နားနှစ်ဖက်နှင့်လက်အစုံတို့အေးဆက်ထုံကျင်နေတော်လဲအာလူကြောက်သေးသေးလေးများပေါ်တွင်မလဲအောင်တတိထားနေရသည်မို့ခြေတော်တို့ကတော့သွေးပူနေကြပြန်သည်တောင်ကုန်းမမိုး၏ထိပ်ဖြားသောရောက်ခါနီးတွင်ကောင်းငင်ကိုတိမ်အစုတ်ခဲတို့အနောက်ရှက်ဖြင့်မြင်ရသည်တောင်ကုန်းထိပ်ဤဟိုဘက်ချမ်းတီကစင်ချေလျှော့မဟုတ်တော့ချေချင်းတွင်မြေရေလျင်ကဓာတ်နှင့်တိခနဲ့ပိုင်းချလိုက်တကယ်သို့ကြောင်ကမ၌သာလှမ်းဆောင်ရ၏ဤနေရာ၌ကမ္မဆောင်မှာမတ်ဆောက်လာသည်ကြီးမာသောကြောက်စွန်းကြီးတစ်ခုမှာမြစ်ပတ်သို့ငေါထွက်နေသည်ကမ္မဆောင်ထိသွားရသည့်အခါတစ်ချက်တစ်ချက်ခြေချော်ကြမှာပင်စိုးရိမ်နေရသည်လေတိုက်စားဖန်များလွန်၍နှုံနဲ့ပွာရောင်သောသဲကြောက်လွှာများတဖြည်းဖြည်းကွာကြရမှပြောင်ချောနေသောအောက်ခံကြောက်သားများပေါ်တွင်ဘာပင်မှလည်းမပေါက်ရောက်တော့ချေကြောခိုင်နာရလမ်းသွယ်ကလေးမှအပကျန်နေရအရက်ရှိမျက်နှာအားလုံးသည်အထီးကျန်ကျန်ဗလာဆန်လျက်ရှိ၏ကာမစွန်၌ရက်လိုက်လျင်ဟင်းလင်းပြင်တစ်ခုလည်းသို့လွင်မျောရောက်ရှိနေသလားထင်ရသည်ဟူဟူရရတိုက်ခတ်နေသောလေသည်နနာဘာဝတို့၏တဘိုးခရာမှုတ်တန်တို့ဖြင့်လူတကိုယ်လုံးပွေ့ချီသွားမည်လားထင်ရောက်မှရ၏။အောက်ဘက်တွင်မူချင်းတွင်မြည်ရည်သည်တသွင်သွင်စီးစင်းမြဲ။တလုံးနှင့်တလုံးထိတ်ပုတ်ခေါင်းပုံဖြင့်တလိမ့်လိမ့်လိမ့်စင်းလာသောလှိုင်းခေါင်းရှူများသည်။ဤကမ္မဆုံသို့ရောက်လျင်တခွေနခွေရစ်ခွေကဝဲကြော်များဖန်တီးမြဲ။အောက်ခြေကမ္မဆုံအားရေပန်းကရက်တို့ဖြင့်ပွေ့ဖက်ကုတ်ချင်မြဲ။ဖွားကနေဖြန်ကနေအလုံးခတ်ထွားထွားရေပေါက်ရေစက်များတော့ကမဆုံနှင့်မိလူမိခင်သည်ခုံတက်လာကလေထဲ၌ကိုအသာဖော့၍တကြော့နှစ်ကြော့ဒေးသည်ရင်ကြည်လင်သောမြေကြီးတဲ့သို့ပြန်လဲခုံချရောနော်စီစဉ်သွားကြစမြဲပင်အောက်သို့ငုံကြည့်လိုက်လျင်အဆွေငုံငုံနှင့်ထိုးထောင်စီတန်းနေသောကြောက်စွန်းကြောက်စာများကိုစီစဉ်နေသည့်ရေကြီးများ၌အထင်းသာမြင်ရပေသည်ဤနေရာသည်ချင်းတွင်းမြေ၏အကျဉ်းဆုံးနေရာများဖြစ်နေလေသလားအခြားသူတို့အတွက်ဤကမဆုံသည်ချင်းတွင်မြေမြစ်ကျင်းတစ်ခုပေါ်တွင်မိုးရိပ်ထားသောတာမန်အငူတစ်ခုပင်ဖြစ်တော်လဲသူတို့နှင့်ခြားနာသည်မှာဤကမ္မဇုံအားတကားတစ်ချက်ဒါမှမဟုတ်တရားတစင်းဟုလဲမောင်ကတော့ထင်ရောင်သည်တန်ကျိုးအထက်ထက်တုံနှောင်၍လေးလံဖီစည်းလျက်ရှိသည်ဘဝဤစုံစည်းနှစ်ပါးသောဒုက္ခဒုက္ခများကိုဟုံးငနယ်ဖြုတ်ချကာဒီတကားကိုသာဖွင့်လိုက်လျင်မျောလွင့်နေသောတိမ်မြင့်တန်းတို့ကလက်ကန်းကကြိုဆိုကြမည်လားလွင်စင်လာသောအသက်ဝိညာဉ်သည်လေထဲ၌တရွေ့ရွေ့ပြန်တန်းနေကြသောဖြူလွတ်လွာငှက်အုပ်နှင့်အတူတူလိုက်ပါစီးနှင်းသွားနိုင်သလိုဟိုဘက်ကန်းစီမှစိမ့်ဆိုတိုသိပ်၍တစ်တောများဝန်းရံသောတောင်ကျောများပြတတ်၌လေတခဏခိုနားနိုင်သေးသည်ဤကြောက်ဆုံးကတစုံတစ်ယောက်သောသူအတွက်တည်ခြင်းနှင့်ရှင်ခြင်းကြားရှက်နွယ်ဖြောင့်ဆင်းသည့်တရားတစဉ်ဖြစ်ခဲ့ပေလိမ့်မည်ဝဲတက်လာသောမျက်ရည်နှွေးနှွေးတို့ဟာမောင်ကတော့မတုတ်ရပါလေစုံနေကြေခွဲခြင်းဆိုသည်မှာတရင်ကမျှတာဖြစ်ပေါ်လာသည့်စေတသိက်တစ်ခုဖြစ်တော်လဲထိုစေတသိက်ဖြစ်ပေါ်လာစေရန်အကြောင်းဖန်လာသည့်လွမ်းစုပ်ဝမ်းနည်းဝယ်အချက်အလက်တို့မှာကရေတွက်လို့မကုန်နိုင်အောင်ပင်များပြားလာပါသည်မမနှင်ဆယ်နှစ်ကျော်ကျော်ကာလအချိန်ရောက်ကမှမမနှင်တွန်းဖွင့်ခုံချခဲ့ရာဤတကားပေါ်ဟာအตาခောက်ယုံခောက်ယံလာရောက်ခဲ့သောမောင်မောင်ဆိုသည့်ငမိုက်သားနောင်ဆယ်ဘဝအထိမမနှင့်ခွင့်မလွတ်ပါလေနှင့်။တေချင်းတရားဟုသည်မောင်နှင့်မသက်ဆိုင်သောအရာရဲ့လို့တပွားလုံးအဝေးကြီးတွန့်ပို့ထားတော်လေ။တနည်းအားဖြင့်တေရန်အစင်းသည့်မပြည့်သေးဟုမောင်ကိုမောင်ယူဆထားတော်လေ။မဆိုစလောက်တော့ဖြင့်မောင်ထိတ်လန့်ပါသည်။မမနှင့်ကတော့တေချင်းတရားထပ်ပို့သည့်လောကရန်ဤတစ်ဖက်ဆောင်းနှင့်ကြိတ်ချေခြင်းများကို
Mount Hakana Yishike Balie, Dilao ma bajang juiche da singe abadle. De me duisam chayamu, Balumia, a sordily, menuni, menin sange abadle. De dradovje, Manga, mamma neo, does it a bit in sequalai chinny. Idagao don't poemo, mamma ne, palau sikja dauke am you, Mount teacher ma didi. Mount Beroma jayami mahodo. Igama soma, mamma ni, tisig ni, matisig doi, lonsoe weu, mau natan chema didi. Igama soa, mamma ne buai, now song chia chagea, ki song mata emshe, bajang song chakea ba de lehu, maunga, tilian ni, de me jantui chema didi, mamma ne. Chaku, mount that tongse jodo a chingi, a sa song de kama me yusuge budo, be a diadoro, mamma ne dra. Mount Jupabaromni. Long edo sene kanga, inia nai, poat vadu, piangdua ke shado, mamma nedra, shizubi, janemanama, tangarorua, somnya galu, the fate toke vilepshabadi. Mount Judamia kudu gamuru dra, mamma ne, shau ya poama, taru kovali ro. Poa hanga, ne sound yim yavi, majiluwa neno. Doka sing eje and bounne. Madweso, majon jaya do yokana naida. Gany mi dweyado poapje. A titapan, bianle muipuagwin yava zero. Ne no gabje. Bian maun lon lava di li. Poahu di. Show tree quigado. Jang ling ligata poe hu sunyae. Toligai yedazin. Lantown chutaniya night. Kalo dang mijado luna uma. Maun ne mama ne mipchabe lame ye. Songzigeado linga neta galadi. A jaji utensia shidole. Luta dani nishen like baga. Mimi soliembe. Gong gong in minayado chain mindi. The modiaji minabjenwe. The tengada puatala di jibwabama. Poawe. Twisong jane and quequa jane no dida. Maman tintin shi jaji e. Mounin mamanino. Twisong jonjai jaboma. Taman piu pissing on it. Tumacha nala dole. Quequa kejayabo maro, the low galum pian sando aume, tuja nudging keava di mamane. Totanya Totanyao, mamma miniva didi. Mount young night, though what things see tado, Taura mebiao yamianaido, a duijo, a chella miare, Totanyadi, Giswado, PC monjamurone, a madonaile, a pandalele now shade. Totanya Mount Manyam Yarema, a changing a pamper. Nain told me Chowdole. Nalone de Bonai soon knew when young lady Jow Su Chombama, deem yearly a bindi. Tonyaga, Lamayna Pity. Gong and I, Jet Piausan Piausado, Dame Bong Yaja, knew when he is she. Lay Dwayne, Yam we banu Ijanapin, Yadi, Ainry Yali is she. Todole, Tonyang Damuma, Mount Nime Semi, Chili Shido, Ben lay in Yang Damum Yobi. Tukavoning ye can oja, chanada di, and nayang can see za de kubin chili. Pajang e can see zao tu nyaga, mount liha jigami badni. Mamie ado loga y natayo nua, mount manya doin chow cha sweating meow, a bay nasurua, die don't no soge badni. Jessimia leb you jada and kao oga, they sing ni do nyao, let do you at that no low lady. Atanoma. Mamma Neno died in Yisima, we were Lunjan Yi La Yi. Susan Ludo Sedua, Mount a Seas or Kelly de la. Two den Nashine the Mount Uave, Mount a Pansa Kelly de la Madi. Nyai Minji Mave, Mount Chilano, no Tage Yi. Sajasia Le Mashi, A Lule Gong Hom of Yodi Pia. Mamma Neno died in Yishi a Chan Winjedu, Mount Diaute Gula Gemidi. Mamma Neno died Kong Yama. Cotazin Bayonji out, Miami Mave. Tight in Yisima, Bong Bong Dine at the Miao, Mount Jala Yavi, Chow Cha, when May Mount Nidi, Bang Yongji Alma, Mount Jai Jenny Midi. Mamma Neno Dijiba go Satoya Gaununu, Mount No Inver, Janguya Gaununuja, Mount Sedu, Trivia Gedi. Toja Mavi, Agon Chiwi, Nathan Bao, or Lido, Mamma Ni at Danjang, Mount Long Dui, Jet Danui, Mount Nedi Du, Moise Dadibama, Low Shadow Yen or Seduja. Mamma Neno Indo, Mount Abjadwine Lage Mili Rodi. Isa Tisang Nidi Nyadi,
တလောကလုံးဟာအမှောင်ဖြင့်ညှို့ယူဖျားယောင်းတာတော့လေမောင်နှစ်ဖူးပြင်၌ချွေးဆက်တို့သာတီးခိုနေသည်မောင်ခြေပွားနှစ်ဖက်၌လည်းဖက်နှစ်တို့မပါတော့ချေ။ဘောင်မီအနားစာတို့မှာရှွံ့ဝတ်တို့ဖြင့်လူပေလျက်ရှိ၏။တိုက်ကြီးထဲမှာဘလုံးမထွေးထွက်ပေါ်လာတော့အတန်များတပြေးပြေးတဲကွဲလာလေလေမောင်နှလုံးခုန်တန်တို့တုံးတုံးပြင်းထန်လာလေလေပင်သည်။ ရှာမရှိတဲ့ကောင်မလင်နာယူမှငါတို့တမျိုးလို့ရှက်ခွဲတဲ့ကမြင်မမေကြီးကြိမ်းမောင်းဆဲဆိုတမ်များသည်ပဒင်းတကာဝါမှာဖိတ်အန်ကြလာကမောင်ဟာအန်အော့မင်တက်သွားမိစေခဲ့သည်မောင်ဘာကိုမှမသိကြောက်တလို့လို့ယွံ့တလို့လို့ရှက်တလို့လို့ထွေပြားသည့်စိတ်တို့ဖြင့်ပဒင်းပေါက်စီသို့အသာကပ်ကာတန်တိုင်းတို့ကြားမှာတိုက်ကြည့်တဲ့သူချောင်းကြည့်လိုက်သည်မမနေသည်တမန်တလင်းမော်ရင်လဲလျက် အဝတ်အစားတို့မှာဖြူပြဲစုပ်ပြဲလျက်ကျွတ်နေသောထမိန်ကိုလက်တစ်ဖက်ဖြင့်စုကန်၍အခြားလက်တစ်ဖက်ဖြင့်ကြားရောက်လာမည်ပြစ်ဒဏ်ကိုခုခံတားဆီးလျက်ရှိ၏။မမေကြီးသည်သူ၏တန်မာသောလက်ချောင်းများဖြင့်မမနှင်၏စပင်တို့ကိုရစ်ပတ်ဆွဲဆောင်၍နောက်လက်တစ်ဖက်ဖြင့်မမနှင်၏နှုံနှင်းတို့ကိုအားကုန်ထုရိုက်နှံ့နေ၏။မမနှင်၏ဖြောင့်စင်းသည့်ဆံရွယ်တို့မှာမျက်ရည်တို့ဖြင့်လုံးထွေးဆေးကလျက်
Pyong San, Nyi Shou To Go Ku Phi San. Nga De Lao Song Ma Ni De Ja Mai Long Ji Ba E. Pyong Li Pyong. Da Bu Du Na Ya De Ku Wen Le Pyong. Nga Lat Long Gong Lai Me No. Mei Mei Ji Do Da De Ji Pao Kwe Tan No Di. A Tan Long La Do Tai Ain Ji De Rin. Heng Yue Heng Yue Pe Tin Tan Ni. Ma Ma Ne Nga San A Le Ye. Ba Go Ma Ma Mye. Ba Go Ma Ma Ja Di Pa Ma. An Go Da Tin Tin Jai Yue Ni Di. Engan Ne Ma Mi Yang Wa Jin Jin Ao Dwe. Mingguan ma, tepi-pi ting sya la di. Isi pui rin, mama ni no ta mi ni uta pa di maho. Mama ni yi nyama, mama emi ni, mama emi yi emi uta koko uro di. Sae shou tui hem ni, pui ji bri da pi, ngi jang ji ni ja yi. Li pia ta di pi, palak la taimo rin le ni do, api yi u e ma, ata ma bi gala pi, mi me ji o ta si ni sya di. Hey, malo ba ne, keng keng ye, mi ni o di lao ji malo ba ne, hey. Mimeji di, tong mong kattan la do mnyan na ta ni, tui gane da rui tui lai yin. Gu yi, do wui ma ba ne, do lu lai lai bi jow song ma yi gazi gazi lo ni lu, di gao ma di lu pye ya la. Bene do, li ngao ma po bai bai ji ya le lu. Mi ne, nyi di nya nyi jow ni po jen po, ma po lu ga ra ma na pyan, nyi ne ngang di gao yao ti ve. Mimeji yi do ta ta no ma, bong mu miya shua ta ke du, da lo mi yi tlo, bao kwe li ya shi yi. แกตัวบ้าเราไม่เย่ป้าวิ่งจนจ้าลูกมามาเกาหน้าอีมีอยู่มาม่าอีมีดีไม่มีอยู่พยองพยายมาม่าเนี่ยชวนตัวลูกมาตัดดีตัวลูกมันจะไปเพียงจีนเองมาม่าอีมีมีตัวลูกมีดีจะส่งตัวคู่ที่แลนี่เพียงเสียงยาขัดตอมีปุ๊บสารพบกูเพียงเสียงนี่เหรอเนี่ยโชว์ทวีชาเลยเลยสิกูกูว่ารอตุ้มยามีตาซุยเองด้วยอยู่มาป่าวเองมาสวัสดิ์พัลลูกบงยากะแต่เป็นยาชาเลย จะรู้เนี่ยมีอยู่ชาไรพี่ในยามอุจจามีเนี่ยล้อชาทารีดีไม่เมจีไล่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 ตั้งหลานนี่ตัวโตดามยามาที่เนี่ยผู้พี่รอมามาหัวเจ้าแต่เองน้องตีเนี่ยจ้าดีไอ้สิตีเนี่ยตลอดเขามาวิสูรเลยเนี่ยยังไม่ใช่ดีมามาเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยล้อมเนี่ยมีแต่เองน้องอุจจัตุยตัดแต่ไม่เพียงเอาโชคตัดตัวไม่เมจีรู้อีสิบเว้ยมาเนี่ยนั่นเลยปูมูเพียงชาลาลีดีไม่เมจีดีมามาเนี่ยเล่นอยู่เล่นอยู่แกนี่ดีแต่ข้าแต่ข้ามามาเนี
မမနေရလဲနှခမ်းကိုပြက်လူမတကိုက်ရင်ကြိတ်ခံနေရမှာအသေးခိုက်အောင်နာသည့်အချိန်များတွင်မတော့အသက်ကုန်ဟိ၍អော်လီတော့သည်မောင်ချောင်းကြည့်နေသည့်ပြင်ပေါက်မှာမောင်ရိတ်ကြသည်မို့မောင်ကိုဘယ်သူမှသတိမပြုမိကြပေတန်နိုင်တို့ဆွဲခိုဆုပ်ကင်နာသောမောင်လက်ဖွားများပေါက်ပြဲကုန်ပြီထင်ရသည်မောင်ရှိုက်ကြီးတငယ်ငိုနေမိသည့်အဖြစ်ကိုမောင်ဘာသာမောင်ပင်သတိမထားမိပါချေချင်ပုံးများဝိုင်းအောင်ကြိုက်ခဲ၍ခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးနီးရဲပြုတ်ဆက်နေသောအဖုများထလာသည်ကိုလည်းမောင်အမှုမထားနိုင်တော့ချေမမေကြီးအားမမနှင်ဖက်မှခံတတ်ချင်တော့လေမောင်မဝင့်ပါချေဝမ်းနေခြင်းဒေါသထွက်ခြင်းမမနှင်ကိုနှိပ်စက်နေသောမမေကြီးအားစိတ်ဆိုးခြင်းတို့ဖြင့်တုံရင်စို့နေရင်အမှောင်လူတဲ့သို့သာမောင်ပြန်လေပြေးထွက်ခဲ့မိလေတော့သည်ထိုချိန်တွင်မောင်တို့အိမ်၌လဲ
Mau memi ru down down ni cebi. Pepe memi ni mama ruma. Mau jauh tapi, tapi long now siapui mopan liya si jai. Mama neno ingat mau ji meji lema ngoyo pietwa lado mau dui liye. Pui pa si jo jali di. Mau nga memi jengwe nedo jiwe nga. Mama neno ingat ma pientan do sepoi jau. Shaitan ya jama sajang piani diyo. Mau nu de ingat Thailand jah natau ni jadi. Nya ye so jai. Apu ngwiru mokto jai. Nao so nai, memi ga mau so ma li di. Luli, nyabat sura tu nyai le toya le ching maho buli kwe. Toa ching le mimiru kwe tau ma bo. Biro tu nyai nui le ma sasu yao. Dini nya luli mnyege tuike ya ra duwe gule. Mipi lai dono. Jimiru nenu tiya ma gaung. Liu wa ade ya sura liu wa tara ve gaune. Luli ya nge diro nale ma le maho babu. Jisa to sing ma gaung chim chen, mimi ya pyo di. Mimiyata maungu kli tini bime, maungaro asya alo nale ni bhi hu tini. Mamayaya tuni di, maung liran aungi ngaran takhasa, maung ta se ni tindim chato acheng bindi. Ni itinchi, nya itinchi ru chisa khanwega, gongyapa ma shamura di, poa lao yin duenwe. Jinu lai mopoya acheng no ma, nepa la di so dole, mamma tindino, si ni ba di di mamma ni. Mau ngane talau ma, mau pipi nebiang wadi. Chan ito taong bo dita zi ma, kanaya su ne tanong bing yek miya po miya di, mo kao yi sha, ne miu galita miu du, mau nu piang shi ke ja di. Eng nao bribo ga miya, ka na zi da ibji di nga, da ii trakwa la do, mau nu mi da zu ma. Pipi ye, mimi ye, mama mo shu yi ye, mau ye, su su bao ma, li yao miya da di. Mau ngu jengwe de nai pui ka, Mata kanan itu, seingat lagi, memainkan perbelo sekali langsung jalan di jadi. Memain wajan di mata jalan ini, perbelo tu siapa luka luar ini, segunung salah di mahu ya, jangan alu memain terpaut cipen. Yang sumber me, ya kau keliga titik si tawan aku, tetapi ya kau lupa rabe. Dalam pulang cawtui ni lembu mara, tetapi ni orang ni seingat ni lah. Tetapi tak kelihatan betul orang jauh ni, no. Entah siapa cipta asu ini, biru meja lain mana nenek rosai pura kuye. Pepe yaro, tu ngajian ni tangan itu, tu sahdi mula kelihatan jalan yang si ramai pia, kapiung yang ilau ni li. Memedi, mau nu atai jauh jadi kisah tercakap lo, entah leu cimong kan pun ni rodi. Mau ngaro, nanti naik nengai jari, mau gba, mau je dai doa. Tengguin nunyan di bota cikin opsi, siapa tengguin ka? Siapa telah do ngane tagli do unyunyu naik? Acheh hudo, sanggali cang season yang le tanai lado, nadmi gali depane tuisong yau nom ni surau, apa ti naik mau ni ni? Tang mama ni biando asenwe, nyudam nyu piala yarai, auto cei kau ini sweda, anu iremnya tetehi tete, cuchan ni jaya di. Tengah itu selain limnya lakukan itu kedu, ajaibnya paling ada tuh tersisa di, tema binyunyuru usaha, kisah mukul itu awen remaro, mungkin aku boleh, jasi ini terhene, bumi itu terhada kado di, siapa nak goben cai ini bawa siaroi, tangpa limnya tersiap kado keyabi, tenegung ni vale kibangan ni sisi pilih tuh sih, bercinya we mau ibu dalih di mesti. Mau noi atai mian untuk lisi tu saya yau doa karema mau nula li rodi. Ejaga nula liye mau ngujen dulu lu sidi. Pepe ni memiru ma, ensi mian ni jauh we sajuk kisah dua. Hupe ini jere lu show ni jaya. Kabore mau tiyau teh nawe tengau ni ichi mudup jaga. Jalung ya jauh li liye sidi. Thonau piung ni sudulu be. Tempian do jenah dekuo mau ane ayu nai. Jepjat ini mui miami di tengi. Ima lulu tekel lulu ne, lido dah mabah bama macaya do niare. Ngane tagli mau ma, nengero caw caya di di. Mimi, mau okolai dole, tanga tua malabi. Lejang warinda, long tree disulie, long chi mawan ya jeli. Tu kai mabe, mau nyawa be, kapten wasima, apu yang jawu tu kli di kudi. Lirai naik tawih nawih leliya maungku bodoh pakne jala lii.
Shodan Shishinit, Chu Puin Nupato, Bangley the Wimsibi, To Bango, E Grip Ban who call Mammy, To Chinga, Mount Matida Devachi. Bangley o Gau Yuga, Mount Nam Wiji Lai. Tim them yet, Saint Shishi, Lessa do Yanangleo, Mount Nakanlimia Sui, Anan Kanji. Not a band only went, Pacane Pacane Jala there, Gabriel Mount Madison, Piano, Mount Sakane Legi Midi. Gang in Jabjawe. ตึ้งผิวรู้หมออีเนบีซี้สายยางฉีเมียนดันโนดิทะนาวเมอโจจามาเล่มจากกอมยูเลียชีฉันซีโอตะโจเวอสุไลป่วยนี่ดอทะเวม้ายปั้นหยองซงโนยีเลโคเลยะโททะเวม้ายยองจีโกหมออู้ตะเผ่กงกะลีหลุดทาบีหมองนุเอ็งตึกกะลีเนโหตะฝากะฉันเจยิโอชานาทาดิเฮ้ดีนามาบาล่องเนี่ยแหละเปียงกะเนอะเมียวตะมีกะลีตะหยองยุติยะป่อลาบี Mango chow lan laya. Mang na long duy ro. Take an e jet dan doa lan tin ya yi. Amelie lan laya. Hong an e ta kong a. Chi nip jay yuan doa doa mang u ji vi. Tu miu dmi gliya. Da kiki ji ni li di. Tu ma di. Me miru lao tam ji di dole. Shit dan da do mi mama mong shu yi ta do. Am ya yi ata ji li miu tin di. Chisam mi na fa jit ha vi. Ho ba di ba kwe yi ka. Sa dong gali na tong tong yi ta di. Tu sa dong ya yi chi rin. ปีจีติดตัดสวัสดีกงยีทาโตอีกรีบแบงก์งูมียาวพ่อพ่อตีตีเล็กขวีแบงก์เซนายาซีจ่ายยังไงอุตส่าห์ส่งมาลีลูลูนัดมีลีดบาลูลูเป็นมังสีดูทิ้งยองแซมจ่ายยี่เฉพาะเอ็งยี่สุดที่มาไม่มีเว็บพันยาอยู่มังอันยังไงโยนีบีพิจารณาเลยจะคู่มีดมีกลิ่นจามาเป็นอัลลาสุราดาบากลาเย่ลูมังซาดิ้งแคนซามีเลยอีเซนูยองเฉพาะเอ็งยี่ไงเซนยี่พ่อจ้ากันอุปนักกลิ่นยาตัวเองอ่ะ เจดีย์ตายามีนี่อะไรเลี้ยงเจ้าสิงโตงลีมีตัวเลี้ยงจานในปงโอเล่เช็คเฮียเมาไม่ยังเก็บบัวจีป้าป้าเนี่ยทวีลีสัมยาอันยูสาข่อยจ่ายมองมาบ้าจัดต่อเลยเชื่อสุดที่มาทวีจิงอาเป็นสัตว์เด็กเก็บยี่หูเมาเทนดีเมาเทนดีได้ไหมเมาสิกูเมาไม่มาไปยาเวลีก้าเด็กเขาพูดงาไม่มาหนีอย่าบาดูเส้นแต่ยาวชีเก็บดีท้าวตาเต้สีตาทวีลีเมาเมาสุราลาฮิโอเควะกันยะ เอ็มเอ๋งั้นมังกรีอ่ะเต้นเล่นลิงมาบ้านละกูเอ๋มาม่าเนี่ยดีมาวะสักคะแนนป่วยจีก้าเลยบอกดูล้อกันเองยาวเลยบีมาเต้นตลอดเลยพี่เนี่ยดูเคลียวมันยามาด่าแนมวยเลยถูกไอ้ตัวเช่นมาวเนี่ยมาม่าเนี่ยโนมาสัตว์เด่นส่งด้วยเสียงเรียบีจีเลนโดยเจ็บยังไงจ้าบ้านหนูยิ่งเทนตะเกิดดูแชมป์ยิ่งชวนแลมปีดีรูพองล้วนดีเกียดีเก็บจ้ะคลีเล่ตั้งเป็นนันเนี่ยชีวิตเลย มองแต่ก็งานในชีวิตอีกเนี่ยไปไปยังจำยองไอ้สาวมองมองแต่งานเนี่ยบ้าขี้เนี่ยเฮ้จีจันจีจันตุกูตุ้มยามมองเนี่ยงานเนี่ยตามมูลไปสกัดอะไรเด้อมาม่าเนี่ยดีมองประคองเลยนะปะกูสู้กายมีไม่ก่อนในเท่าไรแต่พอจะจ้าจ้าเช่นชีโม่ไรเลวเนี่ยมองมาไม่รู้อัตตาชายเสกุศลกันยันน่ารวยยังอ่ะผิวเวนต์ตัวมาม่าเนี่ยบ้าเจนูอัตตาคู่จีอ่ะอี เกคลีลีเล่นแม่ทานเนาะมาม่าเนี่ยแม่มาม่าเนี่ยเนี่ยคลีลีเนี่ยมาม่าเนี่ยหนัวไอ้นี่น่าจะพิจารณาไปคุปเปอร์เชียร์มาม่าเนี่ยหนูเชนเลยมาหนูได้เองเลยตามพ่อมาเสียใจจีดไปแค่น่าจีเจดอเองยิ่งกูมาม่าเนี่ยละยูทูบยานีมาม่าเนี่ยหนูเชนยิ่งมาอ่ะเจ้าเจวันลาดีลูกน่ะภาษาเราเต่าต่อเป็นสิ่งสิ่งที่ไม่จีเป็นยิ่งยาอ่ะเปล่าเลยใครเลยตีนี่จ้าต่อโอ้ไม่ได้ยิ่งยาเปล่า พาวิอมูนี่ตัวเตี้ยเป็นวาเลยมันเนี่ยมันน้อยไปบุบังเลยได้เพียงนี่เลยนี่ไงเจียยาวเส้นจีมีอะไรไปยองจีมีเต็นท่าดิจวบป้าป้าวันวันก็เลยมีอะไรขลิ่ยสิบชาติดอกอดเส้นยองจีมีอ่ะองค์ท่าเลยสิดีนี่ก็เนี่ยเลี้ยงยังเรียนด้วยทุบไปยองมีอะไรนักกว่านั้นกบจีมีอะไรท่าดีดีทุบกบจีมีอะไรไปไหนนี่สิบันนี่ก็เลยมีอะไรสีดังอ่ะป่วยนี่ดีกว่าเลยมองเงี้ยนี่มีดี คลีลีรู้เอียเลยเอียมาม่ารู้เอ็มเอ๋อคุมาคลีลีรู้ตานาลูมาม่ารู้อ่ะไปบีไล่ด่ะฮ่าเฮ้เลยฮุบเบนเน่เพื่อพี่รู้อ่ะประชันบีไว้ไล่ด่ามีฮ่าเฮ้เอ็มลี่คลีลีเลยเฮ้สังหารมีอ่ะเจ้าตาไล่เชะมาม่าเนี่ยทบจ้าจ้าจีมังปูกิวอ่ะตาหมวยเลยดิขณะจ่าเลยมาม่าเนี่ยมีวารู้เลยเพื่อพี่มีรู้เนี่ยดูมาโน่เอ็มไปตัวไล่ล่ากันไม่เสียใจ มาม่าเนี่ยหนูมีความยามาอันนี้ไงเว้นเทพองยาต่อเลยแต่พอเขาจะบอกยาลีดี
အနေဒီလောင်မမနဲ့တို့အမေကရုတ်တရက်လှမ်းခေါ်ကမောက်မမေနဲ့မိတ်ဆက်ပေးလေသည်မိရေဒါကြီးမေရဲ့သမီးကြီးနှစ်နေနဲ့ဘွယ်တူးကုံတူးတရားတတိကြီးပဲဆယ်ရန်ကိုလေးနှစ်ကြလေအသက်20ကျော်သာဆိုတဲ့ခုတည်းကလေးလိုပဲပန်းကောက်ချင်တော့ထုတ်စည်းထိုးချင်တော့အခုငယ်မအီမီလီကကြော်တက်တော့မယ်ဆယ်ရန်ရောက်နေပြီမမေကလည်းကြီးမေပြောသမျှတရုတ်တသိနားထောင်ရင်ပြန်လဲမိတ်ဆက်ပါလေသည်ဟုတ်ကဲ့ကြီးမေဒါမိရဲ့သားလေးအထွေးဆုံးပဲမမောင်နဲ့အစိုးရအကြောင်းကတော့ဒီနှစ်မှစထားမှာအကြီးမမှုန်ရွှေကြီးကတော့ရှစ်တန်းတက်နေပြီတောင်ကြီးတော့ကတော့အမြင်အဆင့်တကြီးပဲချိတ်တာကြီးမေရဲ့ကြီးမေတို့လည်းဒီဘက်အင်္ဂလီကိုအစမယောင်းဘူးလို့ပဲဧည့်သည်လာရင်တရခိုးရအောင်ပြည့်ပြည့်စုံစုံကလေးစောက်ထားတာအခုတော့စီးပွားရေးကလည်းတိတ်မကောင်းတော့ဘူးဘာမှလည်းလှုပ်ရှားကြိုက်စားလို့မလွယ်ကူလာပါဘူးကွယ်ဆိုရှယ်လိခ်ဖြစ်ကလေးကကြီးမေတို့လည်းတစ်ခုပြီးတစ်ခုရောင်းစားနေကြရတော့တာပဲလူကြီးတွေပြောသောစကားများဟုတိတ်နားမလဲတသိမှုငေးငိုင်ငင်းငွေနေသောမောင်အားမမနှင်းကအသာဆွဲခေါ်ပြီးမမနှင်းတို့ချိန်ရတဲ့နိုင်မောင်တို့နှစ်ယောက်ထိုနေ့ကပန်းအတူတူကြောက်ကြလေသည်ဟုတ်ကဲ့ပါခုလိုလာရောက်အားဖြည့်ပေးကြတဲ့ကလစ်ကာများနဲ့တော်လှန်ပြည်သူပေါင်းကျေးဇူးထူးတင်ရှိပါရယ်ဗျာနောက်ပိုင်းမှာပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြမယ်နော်